Chuño altay, sacachuno. Mama Julia chuñuta altachkan wawankunapaq yanupunanpaq. Kay chuñum tukuy wata charkintinta utaq kisilluyuqtapas mikunankupaq. Kay chuñuqa qasallawan llapa wiqin hurqusqam. Chaymi mama Juliaqa qhali qhalillataña wawankunata uywan. Chaytaqmi kay wawankuna yachaywasipipas allin yachaysapa kanku. Doña Julia está sacando chuno y así preparar comida para sus hijos. Este chuno es para que consuman todo el año, ya sea con charqui o queso. El chuno es deshidratado solo con la helada. Por ello, doña Julia lo tiene a sus hijos con buena salud y son muy inteligentes hasta en el estudio.